osachedwapa tupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 11 October 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa Mosaopa komanso president wa bungwe lawo lija la Malawi First Malawi patsogolo ndipo iye ndi mtsogoleri wa bungwe limeneli limamenyera ufulu komanso limayankhulira anthu ena kapena kuti amalawi amene alibe kuthekera kokuti akayankhula singamveke kapena okuti mawu awo sangapite patali ndipo bungwe limeneli la Malawi First mosogozedwa ndi president wawo Bon Kalindo ndi amene amayankhulira siku ndi siku ndipo lero president amene wa Mosaopayo wayankhula motere lero pa 11 October 2024 takhala ndikapepese kwa Malawi nonse kunena kuti dzulo simunalandire VN ya the DC. Munthu ine mundimvesa chifukwa ndinalandira emergency kumuzi kunena kuti uncle wanga agwa ndipo athamangira nawo ku chipatala. Iyi inali nkhani yomvesa chisoni kwambiri chifukwa kumabwera mafoni osiyana-siyana ndipo sindikanakwanisanso kujambula VN monga mmene mwadandaulira Amalawi. Ichi mwina muchimvesa chifukwa awa ndi uncle wanga eni amene asala kuntundu kwathu kungoti ndi a general manager a company ina imachedwa Wirama ya tea imene mukudziwako bwino kumulanje mukafika pa mulanje pa boma mukapambana pa Esperanza mukamapita chakunakholu mumafika pa Landadero kenako pa Sayama kumapeto kwa Sayama kummakapeza luwo kumene kuli company imene amagwira uncle wanga ndipo company imene isilipo yokhatiya iliso ni maofesi ang'ono ngati kunzuzu komanso kulilongwe ndingoti muzigawo zonse ili ni makampani mmene mmakhala ngati muli ma outlets ogulisa tea ndipo ndi company yayikulu kwambiri komanso ni munthu amene ali odalirika kumakamaka kumbumba yathu ndipo ine nayenera ndipo ntati ndikuuze ni ubale umene ulipo nayenera ndithu kukakhala kumeneko chifukwa kumabwera mafoni osiyana-siyana ena amati amwalira ena amati ali kuchipatala sokairo kuimba foni ya chimwene yanga kubangwe sinagwire akukakoma sinagwire kuimbira anthu akwanjeza ngakhale a MP akumene kukwanjezako kuti ndi afuse kuti kodi zachitika bwanji tafufuzani mafoni awo samagwira koma chodabwisa njonena kuti ndikati ndikayimbira ma company maofesi yawo ngati kunzuzu kuafusa anthu kumene kuti kodi mwamva zokuti uncle agwa kumulanje anthu akangosangalala inenso kumadabwa kuti chikuchitika ndi chani anthu kumene kumayimba ena nyimbo ena ngoma kuyimbira kumangochi kuyimbira kulilongwe kuyimbira kuchikwawa kuti ndi afuse anthu kuti kodi mwamva za kuti uncle agwa aliyese kumangosangalala zaenda bwino chemapwesera apita kuyimba kwa anzawo amene akugwira nawo ntchito kuwiramako yatiyo kumulanjeko aliyese kumangopeza kuti ali mu office koma mukuyimba zoyimbira nyimbo zili very loud komabe nakakamizika kuti beli nanga ndikafike nanga ndipanga bwanji popeza amene wandi uncle wanga eni kufika palunzu inu abale yanga zikukhala ngati zabwino kumazili zomvesa chisoni kufika palunzu kupeza palunzu paja pasekedwa pamene pajapo anthu amene amapanga matiru mwawo pamene pansika paja zoyimbira zimayi ogulisa masamba kusangalala pamene paja kuti chemapwesera apita zinali zomvesa chisoni inali nthawi yonena kuti Amalawi kumene muliko mukanangoyambanso kumandisonkhera eneyo ndalama kundipepesa chifukwa situation yanga ya dzulo inali yovuta kwambiri kuchokera dzana dzulo inali yovuta kwambiri situation yanga komabe ninalimba mtima kukafika pakana kumulanje kukafika ku company ko ya Wiramayo kusegula pa gate ndikupeza anthu mene mujamo matractor aliyese waayimisa aliyese akuvina chemapwesera apita atizunza pa company pano ndiye ndi pamene nimakumana ndi manager wawo wang'ono chifukwa wina amene amasatirayo atikhala namutumiza kuchikangawa
ndiye kuchikangawa koso anthu akapita kuti akamuyang'ane sakumpeza kaya anathawira ku Zambia kaya ati chifukwa chokuti bwanawa ati ndi ankhanza ati ndi munthu amene akuzunza anthu akusiyana ndi mabwana ena amene alamulirapo wirama mbuyomu kampani imene yati anthu ankaona ngati uyuyu ati apasa malipiro abwino azidya bwino katatu pa wiki komanso nkhani ya fetereza amanena kuti ati nthawi imeneyo ali tu munthu wokuti anali field manager nthawi imeneyo anali munthu wabwino kwambiri koma ankalonjeza kuti ineyo ndizakangopita pa mpando apopo kukakhala general manager wa estate inoyo lisanami anthu muzadya bwino koma panopa anthu okugwira ntchito kuti akuzunzika kopsa ti amene wateni koloko sakulandira nyemba zimene sakumadya oloko apasa kuti graduate kulibe china chilichonse chinayima anthu akuma estate akati lachitatu lina lilonse amalandira aliyense 50 kg ya mpunga 50 kg ya ujeni ya ufa mbwanda pamene ponkhobwe zonsezo zinatha ndipo ati anthu akuzunzika kopsa ku estate imene iyi ndi anthu akuoneka kuti sakuafuna atitu kumeneko ndiye kuchosedwa atu anthu ntchito monga mmene akuchoseredwa anthu ku Malawi ame chifukwa tu mbuyo muso ati kwa khalapo asogoleri amene amayang'anira Malawi ame koma ati msogoleri amene alipo inde angochosa anthu ntchito ukakangolakwisa kaya unapita ku DRC ukangolakwisa ntchito yatha kaya unapita kukayang'anira kujeni kuzala nyama ntchito yatha ukangopezeka kuti wajadwa ndi 2 minutes ku ntchito yatha oti okwanira 300 chakuti achosedwa so ndi chimozimozinso ku kampani yacha chemapwesera kuwiramaku anthu akuzunzikako kwambiri ndi pamene ndaona ine kuna kuti pena pake ulamuliro ukakhala wankulu pa kampani uzizichita cheki uziauza anthu azipanga kafukufuku azikufufuzira kuti kodi khalidwe langa ndilotani chifukwa mmene zilili kwathuko kumulanjeko ankulu anga auti sikuti amwalira tuyayi alipo komano ali ndi nkhaza zofika kuti anthu kumafunira kufa ndipo ino amene mmaziwa ankulu wanga chonde ineyo ndikauza ndekha mwina andiderera koma ineyo mutengepo gawo muwalangize ankulu wanga asinthe chikhalidwe ndipo akanakhala ena kuti ndi anzeru akanangochita resign ku kampani imeneyi chifukwa mmene ndazionera ineyo mafoni amene achoka kumpoto mafoni amene achoka ku Eastern Region mafoni amene achoka kumwera even ngakhale apa banja pathu pa banja panthu anthu kumasangalala kwanjeza kuti basi tuchemapwesera apita basi kusangalala even anthu amene ena amene ankalembedwa kuti azigwira kuti ku estate nthawi imeneyo amene anapita ku South Africa akumayimba mafoni kumandiyimbira ineyo kumandifunsa kuti ndizoona kuti chemapwesera amwalira. Iyi ndi lesson imene ingapite ngakhale kwa andale kunena kuti pena bage muzizichita cheki ndikumaziona osamalitenga ziko likumakhala ngati lanu kunja kuno ndaona kuti anthu ndiokwiya mmene akuira anthu aku estate ku zikusonyeza kuti ngakhale uloboma la Malawi anthu ndiokwiya kwambiri anthu akumayenda okufaifa anthu akumayenda ndi mipeni anthu akumayenda ndi nkhawa ndiofunikanso ino asogoleri azipani nonse zipani zonse muno Malawi muzizichita cheki kodi usogoleri wanga ndikusogolera bwanji ya Malawi kodi ineyo ngati ndili msogoleri khalidwe langa ndilotani chifukwa zimene zachitika kumulanjeko za amapwesera ndizoopsa kwambiri amapwesera tukutoloko angodwala anangogwa koma sanamwalire koma mmene anthu avinira kumeneko nkhuku mmene zaphedwera kumulanjeko anthu kuotcha nyama malekodi pachitakale paja anthu kumavina pamene paja kuvina anthu ena ama estate sanagwire ntchito kuthamangira kukathandizira anzawo kuti chemapwesera amwalira basi. Iyi ndi lesson yayikulu munthu amene akuganiziridwa kuti afuna amwalire ndiye kuti pali china chake chachikulu chimene akupanga anthu asakusangalala nacho. Iyi ndi lesson yonena kuti inu anthu andale muzichite so reflect muzione kuti kodi inu amene muli mboma mukuyendesa bwanji masekta onse anthu akukondwera
kodi ulamuliro wanu anthu akusangalala nawo kapena mungozikakamiza kusiyana ndi unena kuti mukagwe nthawi ya chisankho mukapange manyazi mukayaluke chifukwa chonena kuti anthu ena amakubisira ni chilungamo chimene ndaona ine nchonena kuti boma ili anthu sakulifuna chipani cha MCP anthu adanacho kukhosi muzakakamiza anthu kuti akavotere koma asakukufunani muzapanga mafilimu okuti mubere zisankho koma anthu asakukufunani kunja uko ndofunika mpange stock taking muzione inuyo achipani cha MCP ndi asogoleri nonse kuti kodi mukuyendesa bwino zikoli anthu akukufunani idi kodi misonkhano ija mmayitanisa anthu ndikumazaza ija amafuna kodi kuti akamve mfundo kapena akalandire ndalama kodi anthu amuchigawo chanu amene amayimba mafoni so kwambiri kumandiyimbira ineyo anthu akukondwa kapena sakukondwa vuto la andale simafuna kuuzidwa chilungamo andale mmafuna muzinamizidwa but the truth of the matter is amalawi ndi okwiya ndi ulamuliro uwu ndipo izizi ndiye chilungamo chake kaya anthu ena acha apanga plot yokuti andimange monga mene mwakonzera ena kaya mufuna ati mundiphe ine chosangasa nchonena kuti imfa simaona kuti uyu ni ndani ndipo mulungu ndi dolo anakonza kuti imfa aliyese azifa kandi presidenti kandi ministala kandi mbusa kandi ndani kandi general manager monga mene apangira chema Mpheketseramo aliyese azafa ndipo ine ndimakondwera kwambiri kuti mulungu alibe corruption chifukwa mulungu akanakhala kuti is a corrupted person anthu ambiri ife osauka ifeyo tikumangofa ife tokha olemera kumakagula miyoyo yawo ku Garden City ku South Africa ena ku America chosangalasa ndi chimene chokuti aliyese azafa olo ndalama zimene mukubazi ndalama zimene mukuba mbomamo siku lina simuzazija sizakuchita ni save ndipo muzamwalira basi so amene akukonza plot yokuti ati akutumiza anyamata IMCP kuti ati amphe Boni Kalindo you just wasting time you just wasting time chifukwa aliyese azafa ndiye ndinangofuna ndikulangizeni ino anthu andale kunena kuti mukamakhala muziko muno muzikhala ndi mwamtendere ndi anthu muzikhala bwino ndi anthu tayi zina mbiri ikamayipa ndi kuti china chake choyipa so chikukusatira chifukwa mmene achitira react a Malawi pankhani ya mkulu wanga chema Mpheketsera mkulu wa manager wapa Wirama kumulanje kampani yati zadabwisa ziko malomo kuti anthu azilira kuti chema Mpheketsera amwalira anthu amasangalala iyi ndi lesson yofunika ipite kwa azibusa ipite kwa onse amene amayang'anira makampani osiyana mabwana amakampani osiyana zikhani bwino ndi anthu ena atu akufera mmakampani momo kuzera kwa awa amakonza ti ngokuthiriyani katame kinu mwapita chifukwa cha khalidwe lanu muzichite cheki kodi mmakhala bwanji ndi anthu anu kaye ziko kodi ziko mukukhala nawo bwanji anthu tayi zina munthu kuchita resign zinthu zisanafike povuta siumaonesa uchisiru koma zimaonesa kuchenjera AUTM muli bwanji AUTM ndafuna ndikuuze nikunena kuti anzanu anali pa meeting inalizana ndipo agwirizana kunena kuti candidate wawo amene ali ochokera kubomako ampase 3 billion kuteroko kuli 3 billion imeneyi muziwe kuti ndi ya convention kuteroko kukagudwa madelegates ndicho linga kuti mbiri ingomveka kunena kuti UTM yapatikizana ndi MCP akungofuna kuti zingomveka kuti UTM yapatikizana ndi MCP komanso kuli chipani china cha mphamvu chimeneso chapasidwa 5 billion ndicho linga kuti anthu azimva kunena kuti chipani chija chachikulu chija chapatikizana ndi MCP ndicho linga kuti akawerenga mavoti amene ali ku UTM 1 million plus yawo akamapanga matax yawo obera zizagwire
ndiye nafuna ndikuuze ni madelegesi muguliridwa magali moto, muguliridwa nyumba, ena numupasidwa ngongole zoopsa, ena numupasidwa ndalama zoopsa, koma zimenezi ndalama zapereka ndi chipani cha MCP kupereka ku UTM. Paja UTM ija ilipo ya mitundu iwiri, pali UTM genuine ndiye pali UTM ina ya fake imene ikumagulidwa ma uniform, nsalu ndi ma t-shirt ku China ndikumavazika anthu koma ali achipani chawo cha MCP. UTM imene ikulandira 3 billion, motere kuti ainu makandidate ena ainu musamale. Ini nkhaniso imene ingapite kuja kumachedwa kubanja la Chilima kunena kuti ngati simutuluka, ngati simuchita save chipani chanu, ngati simuchita save zina la mamuna anu maimere Chilima, muziwe kuti UTM ija yathera pompo. Uwu ndi Somali wosiriza umene ndikulankhula, ndipo nkhani imene sinizalankhulaso kunena kuti ngati simutengapo mbali, ngati simutuluka amayi, kwatuluka 3 billion yapita ku UTM B. Paja UTM ilipo A ndiye kuli B. UTM B yalandira 3 billion, komanso chipani chijacho chazana chija chalandira 5 billion. Anthu amene apanga mgwirizano ndi MCP. Ndi uthenga wanga omaliza, ndipo sindizanenanso chifukwa muzanditenga ine ngati wapa chikamwa, koma ndingokulangizani kuti ngati mukufuna legacy ya amunanu, legacy ya Chilima kuti ipitirire, tikunena tife Amalawi okonda dziko lathu, diru ndi mere Chilima. Ngati simutuluka amayi, you must forget. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. 2024 paja Bon Kalindo mwino wake amatendi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lomenyera ufulu lotchedwa Malawi First. Ndipo leroli pa 11 October president ameneyo wayankhula motero.